Mdjomba Arleti wa Mngomri, yaharaya ze ndola zaho wadjomba hahe, kari na ngodoro, wadjau yaharaya ye ndola yahe mwanamma hahe Claude. Owandru washe waka watsashiwa Claude, leo warendeha ndo wadzadze waho wandru washe waladhimu Claude yawalole. Ndrongoo pvokao zimsikitisha Claude he nafsi yahahe, wadjau zisikitisha le daho halontsi, ila mdjomba Arleti yafanya ukadamifu wa mali na fikira ili utagwanya ze amali za kidaho. Baada ya pvanu, le daho litsanganyiha na Claude harenge anzima ya uka lazima yaredjei ili utsaha daho djilo djina na watekeleza he namna yi. Pvanu ilazimu rambe habari. Naam. Nandje habari Kilodi yadja nayo. Hauka Kilodi ye ngwambo opvanu yasi hakadjaredjeza. Lazima afanye djema bani hahe ba ngeri sao hoka Kilodi. Leo ike owandru washe ndo walola. Warendehe ndo wadzadze waho wandru washe yandzo yawalola pvasa. Tsena namkeradhi, ba ze ndrongoo zo ngazisikitisha. Bani pvanu si karidjadjo sagiri bo mbaba Arleti, pvanu si karidja sagiri hahu. Sha si wa hadjume si ridjidjuliya haukaya, ngarilindo wana hatru ndo wadje waridjuse. Kabula rale daho linu ledja hundra mlezi, yalitrendeya. Apvo si karitsona ndrazi djo ureha apvo. Kabula rimzade woyi, djapo makadara madziro alo nayo yanu. Nasi ngaridjo urenga ze adhima zahatru, ka ngaridjo undjia rirenge za pvo ngene. Eni za udjiri, ngaridjo udjiri. Pvanu mi ndja msasanyani. Asha, tsi zindrwadji, tsi zindrwadji, bo Arleti. Tsimwambani uka wandru washe, Kilodi yambo ka nguwalolo. Wala tsi wandru washe walingana naye. Mana watsulingana naye hindri? Ngamwandzo ndjuwe. Kwadjalingana naye ha tabia. Eze tabia za atsulingana nayo hindri? Pvoko wo wana malahoni, wo wana wa mdjini, wo wana wasoma, maswalihina, maopva madini, eza bari hindri? Godoro kuni umbisa mbapvi, baba no haza otsonda za ukantsi unu, utsodo amba kari ende mbabufu, ende mbabufu, nena za hidja kari, wadoro ngwa mbapvi. Ba izo ndrabo. Epvanu ngwandzo nambe dje no mndru tsora tsohira tsimizala mahadisi yatru yatsodja yandja ndro hanya neheli wadjarunga hata ritsodjwa rikaza dapi. Sha izo ndrabo ngeri heza pvanu Swahili rile djihadzima, ena hali hadjo ndja itisoni. Basi karani. Ngutsondja udaza ukantsi, utsona kakariye, kutsandza udode zinwa. Pvanu mi ndjambo ka mtsizifanye, sha tsambe ka imala honda yala, apve nge ipasa uka mwana mma hangu ngudjo faguzi. Izo ndizo wandzao, izo ndizo wandzao. Izo ndizo wandzao. Nanda pvo warunga mdjomba haho, kari, so ihasedje honda hapvasa inu ya nkudi he matso. Eh? Tsawo ngodjo rudi urenge Kilodi, ke izo ndizo wandzao. Ya nkudi ze matso bahi. Eh? Yawe kusuona haya. Ike hapvasa inu mwono wandru washe Kilodi yakandza walole. Hapvasa owana he ndjaishe, mwana wa msumbuti uka ola yazalwa ne mzade ola Kilodi no mlola ka pvanu hasa hapveha wo ubeiti ka ngwandzo asomewe madjilisi. Tsambi wazo. Tsambi wazo kare mdjuhu wa msubuti ngusome madji. Yewo sinde yadjoka mwana wa, hadjoka mwana wa Kilodi. Arilesi ngorendeswa nayi pvanu. Intsi haki bwa Arilesi. Sasa noko mzade we hazingara, hazingara basi ba, hasidjini, ile daho, harisidjini pia kaini pvanu, mndru rongozi wa na mi nde na msidjinini, ya msidjinini Mungu. Nana, wewe, ukado sidjini, nana, wewe, hoka mrada ngena bani haya, ngutswambe nda mndru atolani mndru nene ne mwana mtru. Eyo, ngono kayo ngoriposha ho marengweni. Emi tsi mtawaliani, haunda pvo namoka, kamna ufanya ndrongo eka, ne kantsuza. Ezinu ha ndrongo hindri, handzia hindri, nditso ufanya. Yena mfanye. Ngawe na haki. Ngawe na haki nanda pvo warenge ze ntsuranka zaka hunu wazihuza pia pia, ze hulia zaka hunu wazuza pia. Ngawe na haki. Kilodi hapvasa inu adjoka wandzende yatsahe zasa. Nga mroho bo kari, nde pvanu hamba ba mndru kauni mwone. Ewa, Mungu na huwaswilishe. Hodi. Ambona. Babi. Yo fanyaje bo mnya? Salimina mlenge. Yabo, koza zidi. Alhamdulillah. Kaila, pvondze yapvo. Ah, salama, alhamdulillah. Oye, swadaho hanyu ngwambo. Nge yapvo le giri yasi halisi ha bo mnyangu. Eba ndizo kweli. Kilodi hamba ngudjo yafanye shuhuli. Hamba nguli mtsashe mbapva hanu, apvenge ntsudjwa, ringalifanya hodje. Eba kweli, ze ndrongo izo, nazo ulandziya hauka pvanu, mwana hola hasidjini le daho la hanyu li. Ah, wo na halisidjini sha ngwe si ndola. Ye kutsona kobala hata yeye wandru waume ngwamndrao. Hayi. Nondo pve asudjo mndra. Nge bala ikeze basi. Mali za daho piya, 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 pvanu bo mbaba mndru kawezi niho zawo. Nde magaza ila yakaya dja ntsuranka yatsoka yadja ze huliya ne zipva mkono zaho wadjomba hahe no wanaume hahe. Yazirenga bahi, yazisunkuma bahi, bahi, bahi. Rizodjwa zipvire nda hana hu. Bali huzana yuhoza. Masikini nge pvanu mndru djuwa wadjo kauza, ye udjo mza wo. Ah, ah, ndjadjo mza, e baba, nuntsi nahundra mndru yanibadiliyaye. Bo mbaba mndrika. Pvanu tsi rwamba mbanamo. Ah, ah. Be kwamba hurwamba mbanamo. Woleza baki bala ndo utso walaliya masihu ya wolele madja mndro basi. Ah, ah. Aibo? Motro la peu. Wona motro wa peu sha tsi le mwana hola. Baba nune djapvo, tsi mndrongoza mna hindru, kayadjo ishiya. Iba hau. Ndanyi. Ya upvanu usa udjo ndani ya ngundo. Emi tsi hudja onda pvone imondzi yani. Roha pvo udo henda. Au pesi. Kakutsandza ndje yapvo. Kango tsaho mbaba hwenda mlindo hahe. Mwene, hane na wadjo kabla nto pare ni ya sirikali. Gom, gom. Engwe shiyo. Mboya kawo. Wo mndru ngozo mze wa. Ngwe shiyo. Ngwe shiyo ze twabiya. Bwarile. E mazanga ya. Pvanu wanga miyo bwarile zi. Olale shambwani. Unda wensenza. Ruhabu ruhendu mshenzi, ndo hepvanu ndjapvo ni uvurize makode. Bloody nigga. Ando acho ndo cha weiwona. Ndapvo ka pvanu ngami peresi, sha tsi djo djapvo apvaha, ni huranganye ranganye. Bo mbaba mlika. Amba. Amdo henda ba. Mema na ntsozu bapvo ndze yapvo nde. Amtsongola ajali hauka, wo usuhulo no pvanu. Tsina humrema yabaki. Amdo henda. Yenda ba mdo sa iho ndjeni djwemba habari. Motro la peu. Ah, ah. Subhanallah. Eba mwe kuna udjo hadisi na mndru mndru djineka, au, tsimwandzo shonga mndru ahupvara gurula hitswa. Wala nde wende utaze fikira mbi. Nami, wala mze wahaho bo? Labda mze wahaho. Subhanallah. Wala ko, konda zina djodjo ahwira pvatsinaye. Hayi, bwanani. Anani ye. Bwanani. Salam. Yo fanyaje bo mnyawe? Salam, alhamdulillah. Yapvo kozazi? Ah, ah, bo mnyawe, ngasi pvali bo mnyawe, ngalitsoko, wono ulatifu wahahe. Ah. Ye pvali mfanyaje bo mnyawe? Salam, alhamdulillah. Ye ola itswada ho hali bo mnyawe. Ndewe, itswada hondo? Babo bo mnyuka kola mpwapwayi, usiyo dja huniheza pvanu tsihureme. Ba mi tsi mngo mdji fahamu. Tsena hulwa lamba ho utsungwa, amina ihwambi yapvo. Bo mbwa mbe. Kango dapvira we, djewiri wandru ntahadhari, bo pvala kanga. Marahaba. Bo, woyi mdjomba haho. Marahaba, mi tsi mdjomba hahe, ni husi mwamba. Woyi mdjomba haho. Sha ngena haki. Subhanallah. Ngena haki. Uwaramba ho. Mi ando henda. Yenda. Bo nkabwambi. Mwono uzwadji ngo pvwenda, uko kutwela djamna djidi. Bwanani. Amba. Pvanu ze ndrongo zila zahe mwana hangu, kilodi hata apvaha inu kazidja ondriha na mbarazi. Ili kundriha, ndazidje bo mnyawe bo mwarenga kaye, ye swada huwa hanyu. De mfanya nyanga pvawola. Apvenge ntsudjuwa rifanyedje. Ye, eba ndzi mkweli bo mbaba Husuna kweli kilodi ba nkwi uyo kaudja pvanu. Ah, handza yadje, sha nguono haya, ika ulazimu hodja pvanu ike hondu mbada ho bo mnyawe. Ah, ah. Sabu bo mnyawe, tsambiwa kahayo ola mndru mshendo mlola bo mnyawe. Hayi pvanu wana hahe, wahisa ngwadjo wasome madjilisi. Ah. Ari ngwadjo wasumwe madjilisi. Sha ye mndru ngudjo fanya, izo ndizo Mngu yaumba bo mnyawo. Sha Mnyezi Mngu. Ye ngwandzo rirenda zindri bwalani. Kayili bo mnyawe ba pvanu, pvanu nyi handjo ishila mafitsi. Uka hena ndrongo, ena ndrongo burile tia, ya tso, utsaha zirendeshe hapvo basi. Karidja zandza bo mnyawe. Enya mke yapvo, mdo pvanu hantsi. Singa rendo huli bo mnyawe bo, pvanu wa mwandzo natsahe, wana zindru tsao. Ye wona bo mbaba Husuna. Naam. Ye pvanu godoro bo mnyawe ye, ngudjo amba mba rogwendji bo mnyawe. Ye wo bo mnyawe bo rono wa shindo rongoa kadhalika bo godoro. Pvala pompe ya kasudo nyo dahoni mbapvi. Ngudjo hudja. Marahaba. Si wandru lilona godoro yalwe halila, lilona kari yalwe halila, lilona pompeya yalwe halila. Ehe, nge kweli. Yapvo, yabakisha pvasa. Nge ula sitera bo mnyawo. Sitera ye bo rono kilodi ya swambwa mba ndrongo kadhalika. Marahaba. Ye pvala kweli. Ola harengwa hula ha mazimi. Ripvala apva hange shofera wa mazimi. Marahaba bo mnyawe. Apve nge. Yapvo bo pomela ngondo no lagwa. Lala unono mkava apvo baka. Ewa, marahaba bwalani. Ai, bo site. Sitera. Bo site, ye pvanu. Ngondo amba dje bo mnyawe, pvanu hula mba hazini. Yapvo, ngamdjo fanya mba hazi bo mnyawe. Ewa, ndjo fanya mba hazi sha pvasa no wandru hazi kwatsu dokre wadja wakati wa lazimu pvatsu. Rezi amba pvere djere tsa wandru hazi wandru wadjina. Ai, za barindi. Ali ngapvo kandza wali pvo halafu mapesa ngapvo yatsupariha pvao wasayari wadjeze mazitanya hao ne madjini hao wapvuliza zela peli wende zao. Apvo mndru tsoleke ya baba, mndru tsashwa hazi sha mndru kafanyilwa hazi. Neka mndru nge hazi napvo mndru tsoloka ne mba tsamaya. Mimi reka wabaki apvo reka kwadja baki mi ntsina djana. Kwa mimi, mapvasa nuno tso, mi tsafwedi ni mi no tsolo fanya zo mndru mba ngwanambia. Pvo alamba ukaika, wandru hazi wa wadja apvo tsi wamba wafanye. Ye hazi wamba kwatsufanya ntsodaza ntsi ya usiu ntsi ya madjini, na ntsodaza ni warentsi. Basi, apvo nde namna iyo. Kamnono, ha? Muna kwene mabaya ndo mwaidji Mngu adjale utsi ulwa wanu watoto wape walo ihe hili mwe abega na achu. Ewa. Boka. Kare. Kwezi. Ye pompe yakadja dja pvanu. Pompe yatsi mwono hadji ponda pvala nyumba dju hahe pvo bo mnyawe harile pefu lali djali. Msasa nya kantsu shila heza mbamfi. Eba, ntsili baka si yapvo. Bo ntsili. Ntsili ba. Eka. Alaka udjo mkamziani. Tsudja. Aikudja, mndru kane djongo. Tsudja. Ola, nambia udjo, msheza mazi. Aikwa? Udjo nikamwa. Ndjo nika muhima. Ama ndjo nika mwa. Ndjo nika muhima. Rambiyo ende pvala ha mdjomba haho Pompeya. Mwambe uka haraka adje ba, randza riwonane pvanu. Ewa. Odi. Odi. Karibu. Adi, adi ntso wende. Baba, imbaye. Ebo, nintsino baya, nintsino baya. Hodi. Hodi. Amba. Amba vi. Ai. Bo Pompe? Pvanu. Lepepvu linu litsokazana. Ngwe kurudi wendo lala ba pvanu, ridja rambe habari pvanu hau ngodjo shindo kentsi mbapvi rambe mbapvi. Ntsina ushinda karazi ba. Abwapvo. Ndio pvanu ntsiwa. Abwapvo. Nsemba ndrongo. Idjo kandje menge utsokantsi hwishiya mbapvi, au udjo lala pvo mna fumbili dju pvanu, hudo isha izo rambao. Eba nge, mtsongo lala pvanu, ndo ishiya izo mwambao. Bo Godo. Mabeka. Sengela hunu mkamziani. Boka. Amba. Ana mdje. Ewa marahaba kwezi. Ndo ukaya pvanu nge bidi yo ridjuhe, tsena ketso andza rirume mdzima. Tsunati ndja hupvako no lime. Eba mze djimba ngudjo kubali. Na ritsuhenda, karina udjwa mndru mwiri aredja mmone. Pvanu, sha harumwa izo leka ndo mwaza rilete. Yapvo mbwese Mnyezi Mngu ngonda zikamilisha. Randzi hahutre fikira ya urikaza. Au kapa ngasi pvanu rangu hale no karidja paro dhukuru. Karidja paro mdhukuru. Ko mahala hula. Mahala karidja paro dhukuru. Sha neze bwana yo wana. Djau, djau. Ewo ngo yapvo ngwaka handza yaronisa, huti nge fikira yoka na mwendo wahe mze. Ewo arilete na hali ya lo mdjawiri. Emana wandru wadjina watsozi kubali ndapvo wamrao. Ndanya, ntsesha, esimu yangu yenda no hudja pvanu. Ipvane mana itso djo, unda na udja hindri. Rile, nda kentsi hapvo pvanu rakudja paro karutsu urongoza. Badi, kamdjani paro ndo mnivumbua esimu hangu. Ipvanu kutsandza udo vumbulwa. Na udo kutsodjo vumbulwa, kurwa pvanu mdru asudjo mapvi. Eka, kanga mvumbua wandru wapvo na mdru adjivumbua, umwe vumbua mwadiana nao. Ezawo iso na mwishani mambo yapvo. Ye djimba uvumbulwa uwo. Wanda mi naye mpaka mpakani. Kandja mburise manyo. Barile. Yarenda. Andjombo mwaya yaso nayo. Manu ngwambo djimba uwo ndo. Wo mze waho. Barile kukaza mbapvi yapvo. Kukaradhi wasisa mbapvi. Le dji laho linu. Eba ngofikiri ko wandru piya sawa. Basi ngaridjo zirenda. Ngaridjo zirenda. Mzirende. Ena bo mdjomba Godoro na rizirende. Ngaridjo zirenda. Ngaridjo hendo hamze djimba. Ndo wa djimba lewo inu karina, na mwambe kariti kwa handa. Pompe, pompe. Yapvo ngo isho ezile yawo, ha? Ngamwi, barile, roho. Ebo rano wandru kadhalika bo wewe. Kuro habu barileti bantsi haki. Kuro habu barileti. He masikini kuba mi ndena djo shinda niwane nkodo inu sha ndapvo ntso ushinda. Ndapvo ntso ushinda sha nge Mngu anipva unono pvanu. Tsidjo huranganya ranganya. He. Nango tsofanya uka apvo pvangari wana nkode. Tsimwambani uka, mndru mshe mwana mma wangu adjoka umdola mi ide udjo mtsaha. Ngwenda mtsahe udje. Ngudjo huma apvo, ngudjo huma apvo kaendo hulinda. Pvopvo no wadjisijini kutsu, wasijini wandru, kapvambanika wewe, wawe. Pvapvo ndandzira ndiswambaza no ngozi no haparo bala mdzima hadja. Menge pvanu haparo bala mdzima. Hadja hari lishawiri. Au rambiye kari kentsi pvanu wende wa mtsahe. Watsahe udje. Na mtsahe udje. Awa sino rilo marengoni rona wo rishawe zambwa wo shawe nga wovuni. Wo so pamba tsena madjimbi. Yenda, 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 ba ngari kontsi pvandre hulinde. Yesu na, nenda zana sayi wa alani uka mdjaridi mwamba ntsende. Ndopve ya huzinya. Kontsi zishaka hwende iho na alani hatso hudunga ha hupvambaza. Dami. Fanya kalani ola daba. Mambo ngodjo nda waparo imila mrata yo ya djusema tsaho angalie ba hadja huishiliye. Kwengo hamba ndawe wawe. Usa kwa utauze ndrongo ulo nizo pia. Pia, pvanu hudjisijini bo mwana, hudjisijini. Pvanu eka hudhuma na kaya wandru walo dahoni hunu wafe maguzi, bahi wewe wendo udjofa mtsumba, utsodjofa roka ndolani. Ndapvo narenda. Hudjita shonga. He hanwa ho iyo. Hanwa mwamba, he hanwa mwamba ho iyo, yo sumu. Kutsudjuwa ka uwo wade mwa mndru kafuka pvono. Wake ukere mndru kahaswa ni kansoro, rahana. Rahana, wade wa hanwa. Wa hanwa. Mwanamshe mwendza hanwa inde ngawo. Subhanallah. Zo hata zangu hadisi ya mtrume uka ini yezi mndru andzo yetresho nga mndru tsotrendeza mndru mzade. Allahu, Allahu. Yezi yapvo, sisi karina hima pvanu ronere santini. Karina ukubali. Karina ukubali. Emtsikubali, na mkeho mndru mbekala nekila, mia mwenzangu. Yenda. Bo pvanla. Naam. Yapvo rohenda une mwananyu. Rohenda une mwananyu ho. Udjuwe mba habari. Djau. Kana mhara. Kana mhara. Djau. Apvo nge yapvo nda izo, ha? Ewa. Hodi. Amra. Ewelo. Ayi, badu urende hana kiburi. Ayi, mbaba usula. Yo fanyaje bo mnyao? Salama, he yapvo, mbaba lilo pvondze yapvo. Ah, salama. Yo le tswada wa hanyu ngwambo. Yebo we kudja paro nuisa mndru adjina. Emndru huzisa mndru adjina, ntsina huzisa mfo. Emfo madaho. Basi, pvanu ndo ukaya bo mwanama, kerebre mwinu, idje ndjiya pvanu. Ndrongo za hari lezi. Naam, naam. Apvo nge tsonoka, pvanu mbese Mnyezi Mungu hatsoka hwandza ridjisinge wasiwasi. Pvambo djau. Ehe, lino nawe, mavua. Naam. Pvanu Mnyezi Mungu handza ridjisinge wasiwasi. Apvo nge bidi riangalie ze ndrongo zi. Rirenge Ummu Kuluthumi. Hai! Rimtsanganye na Kilodi. Kuluthumi Djimba? Ndaye. Tsikatsi himuka mi nde udjoka ufungesha na mboda, nimzingare Kuluthumi, hau umfanyiliye mashuhuli yahahe, sha pvasa inu, nge bidoni kehwili. Ngwambo, wa Kuluthumi tsi mndru wa kutu nkutu na nkata nkata. Sha, eba ngudjo kubali, Kilodi tsambwa kwa pvange mndru mndru hazi. Sha, ye ngaridjo fanya, badi yo nde mana radjiredjeyi ridjisinge sisi. Au kaya kare ndo tsaha mndru bana Kilodi ya pvasa pvo ngaridjo utsaha mndru bana mdzadze hahe mkaribu. Asha pvo, ngodjo roha mbapvi. Naam. Wende waone wandru iho. Randzi, rifanye heza msinadi uka, mi nda mi na wendo ritsahe ndo layo. Ndo pvanu. Naam. Basi eka kazidjakiri. Ngeredjeyi pvanu djeri djirungele fumu. Ha? Kali karangala ze ndrongo bo mbaba mlikao. Asha, na rizungule mbapvi. Na rizungule mbapvi. Ye ngarizungulo hatsanda. Pvanu rizungulao mdji unu piya. Ngaridjo udungana, ngaridjo udungana. Ridungane rende ratsahe wandru. Ngwe nari tsakali Mngu nende o msafara u. Newa. Sha apvo ngariroho nda mi nawe. Narirohe so waili. Bismillah. Bo fundi mrapvi. Kabili wona fundi mrapvi, pvanu randzi, ha? Yali mwona. Mrapvi le. Labeka. E ufanyaje bo mnyawe? Salama, alhamdulillah. Yapvo koza zidi. Yako zadjiri bo mnyawe. Ngodo shinda we roha mbapvi we shilamba idjindru. Alhamdulillah. Pvanu bo fundi mrapvi pvadja ndrongo pvanu. Pvoko kutsi na. Sabu izo tsi ndrongo za undaje. Kutsi na. Indi. Lazima ukanga we usoni mwizo haku haku. Nande ze ndrongo za husu ye mwana hatru. Kilodi wa Mngomndi. Naam. Baada ya yapvo, ngodjuwo ze ndrongo zapvira mdjini hunu hata idje hondri leo. Za husu Kilodi. Apvenge rifanyo kaya. Marandzo mbaba husu nati kabula rawo djatini mize hadisi. Ye Kilodi, ewe mkauredje, ye hunu apvasa, ngiho mndru mshe. Imani utimize hadisi. Pvatsi kahwandza ridje riwone. Ba we nde mndru woshinda utsindze hodahoni hunu. Eka ngaridjo ushinda, urinike ewe mdjuhu wahaho ola. Mbaba Husuna. Kunkuba. Ye kutsuona uka, ye mdzadze Nkunkuba ola tsi ndo ra, ndo mfunge ndo lahe na Kilodi. Izo kweli, izo kweli. Sha pvasa inu, zisa zipviri. E mwana mshe wahe yadja pvanu yatowa mdzadze Nkunkuba mana ni hata ngele u, ngudjo, ngamdjao tsena mdje mwambe renge Nkunkuba yalolwa ni ya mndru wadjo ka mbaba hahe. Yapvo ngwandzo rifanye dje bo mnyawe. Yapvo amdjo nda na zambe udahoni. Mtsahe mbaba Nkunkuba. Kana uharasha, bali Nkunkuba waye. Hata uwo mwana, eka hambilwa ka mndru, mndru ndaye Kilodi, kapvana uka problème ngambwani. Yapvo, ngodjo nda mbapvi randzi. Inshallah. Yinu nane na mbaba hahe. Inshallah. Yedje ritsanganye magora, eh? Eka Mngu apvendze. Apvo nde namna iyo, fundi mndru apvili, ba pvanu. Tsira za mwishi yo bo mnyawe na ulindia. Yapvo na hali, mndru apvili kana uli. Mndru apvili kana uli. Fanyi lazima na hau, na hali Nkunkuba ngudjo. Subuta gabili. Kadjadjo subuti. Uswa mndru apvili. Kadjadjo subuti. Na hali. Mbaba Nkuku. Mbaba Nkunkuba. Amenha. Pvanu wadja ujumbe pvanu, nuko mbaba Mrika una. Mbaba Usulati wadja pvanu wamba ukaya. No, sani mine ama mwandja nsa mfule wankeso. Asa pvanu raka wadja rwamba ndazi. Pvanu wari ungwa kaudja tsahe ndola hunu. Hariri, nihwambe uka rirenge Nkunkuba rimloze. Ntiliba. Amba ntiliba. Nkunkuba ngwandzo yaloziwa hari Kilodi, ola ulo Farantsa. Pvanu hari ngwandzo yadje. Ngwamontsi nona, yeno nyano, ne mdzadze nkunkuma. Ndaye bo mnyawe. Ngoya wone ngwarudo wakauhe warenge nkunkuma. Hali basi yeni pvanu, mwido henda. Rona, nazi wahundre. Boko, rendo fanya endo la yuno, mwanamshe wo nkiloni uwo. Hadja pvanu hatsuwa mankunkuma. Mana ni ndo, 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 ndo. Sha, mbala bese na mwe ungo nka mi nde riziki yahahe, na kaudjandzia nkunkuma. Tsena pvanu mi ndjadjozi halifu, kaya, yapvo mndru wo hamba uka haina mbahi ngwangwa djo kahandza no bora nde mndru mshe, ya mlole pvo yo mdjidju pvanu ba ngono haya. O wananya walo Ulaya pia, lazima, mndru atsongo djelo lao mdjini, lazima, lazima. Ibala henda ho nyuma yeye. Lazima. Epvo nge yapvo hamba haina mndru djo mkubalia. Naam. Holiho nde ze ndrongo ariletea mrendazo. Naam. Ye kana uona ndziro. Kana uona ndziro, ba pvanu hata, hara wapveshe ya, uka hari ye mndru mshe adjo kahumlola ngudjo mnika mahari ya gari. Naam. La pine ndzima. Yo ka hule, au ka ilo nguruwezi. Habu, yo nde namna ya hamba. Yo nde namna ya hamba, kuhamba mahari ya gari la pine ndzima, ngo ilo tsi nguruwezi, bo mbayi wa nkunkuma. Bo. Zidja uhadalwa. Gari la pine ndzima. Ilo nguruwezi. Nari yafikiane opvanu yapvo, ntsopara ola nkunkuma ya yadje, rihiye izo djo hamba. Bo nkunkuma. Naam. Ntsoya ndo mka pvapvo. Pvanu ndo koze habari bo mwandzani wangu, pvanu rihundru mndru mme tsena bwabwa la mndru mme pvupvo nge Ulaya. Hamba ngudjo hulola ha magari, ya hurenge hwenda Ulaya. Pvo nge rikandza zeno ngo izo zifanyishe haraka ba yapvo ngudjo huda. Na kilodi. Kilodi wo ndamwe? Wo kuna humdjuwa. Kuna humdjuwa sha, si nde rimdjuwao. Bomba. Ewo ntsina dja, mba kilodi, ewo tsi ndo namwona harumwa le foto ula hantiliba. Uyesa ya kunyariha hata ya buriye manyo pia. Atsi ndami. Karazi ona wo. Karazi bomba iba ntsi ndo honda mbatsi. Wo, ani apvo wo pvanu yeyo muhimu hahe ngutsotsaha hapve omkata hirimu. Ehe, we, wo ndo muhimu hahe. Sha mimi ngamtsaho maesha. Wo ngodjo fanya omkata hirimu. Ya hurenge wendzahe Ulaya. Bali we tsi ndo muhimu. Wende wa mtrawe iho, ngodjo nda mndru adjina. Apvo ndjatimizi miadi. Epvo nge, yapvo. Nalidjo. Na, nkana zindri ne. Kana zindri ne, tsi bo mbaya hahe, bo mbaya nkunkuma, bo mbaya nkunkuma. Ba ngo isho utsu, nkunkuma ngena ankili. Ngawe pvanu. Nkunkuma ngena ankili, hauka tsu wa mboka ndjatimizi miadi. Ye ngutsaho mndru mani hahe wadjo uza walele wana. Epvo nge apvo mi ngamroho na one ula. Ola muziandra hadja pvanu, eh? Ewa. Odi. Amra. Babi. Ufanyaje bo mnyawo? Salama, alhamdulillah. Naam, ayi. We, fundi mndru wapvi, we, bo fundi mndru wapvi, ufanyaje bo mnyawo? Alhamdulillah, alhamdulillah. Abu kozazi. Alhamdulillah, pvanu, ritsanganye magora, ndami na mbaba nkunkuba. Halafu uripara nkunkuba rimweleza. Nkunkuba hamba ukaya hari kana usubuti. Pvo ba hari, mze uwo nge mndru mndru hazi. Ula motro ulo na ankili. Rimzinga rapvo rimwamba ka, tsi mi tsi muhadaka ngudjo nikwa gari lahe mahari. Sha hamba hari katsuhandza. Ba hari ye mndru uwo eza hareka nde mwana hanyu tiliba ye ngudjo karadhi. Sheka hari mdjomba hahe katsu kana ukubali, tsimwamba ka ngudjo mrenga handa Ulaya hamba katsuhandza. Ba hari nge mndru mndru hazi. Apvo, rishi haripvo sha marahaba. Sha, yapvo kwapvatsi mba ndziya yo pvira. Ewa apvo mi ntsona ndziya hauka pvanu le daba lamba mndru uzise udjo kaulala. Udjo kaulala tso pvanu apvaho watoto kwatsi wa uhadaliha ngwazalwao ne ze ankili zahao. Ye na mke wa nono. Inshallah. Bo mbaba Mrika. Mba. Mbapvi, pvanu ndo kaola mze hadja. Naam, naam. Ola fundi mndru wa pvili. Naam. Hadja hanambia ukaya, hari ola mwana waye hatso, haraya, waye, hamba, ye tsi mengoni mwa wandru wadjo fanya zindrongo izo. Apvo ngezi djahi mndru. Basi, apvo hana ritawakali. Sha mi tsika uzidjuwa. Kako motro mdjini hunu, Udjo hadisi zo hadisi iyo yakubali. Ngawe pvanu. Naam. Uka Kilodi, wa wandru washahe wapviri. Kweli. Wandru washahe wapviri. Kweli. Apvo mi notsoka utawakali kudutsu mi ni mridhisho muhora. Bana udja wa. Ayi, nyika mdja mwamba hindru. Ayi. Magumwe mayili. Emaguzi wao ndo wenyi le gumwe. Ayi. Ayi, ya Mungu hundroje. Ebanza barindi. Ona, ali pvala ula ndo anyula, ali mwana mba waka wele wentsole lelo. Pvwa wana mdji wa mi pvala ngwatsongo shindana ukaya wanu ndo wandzo warenge menyi. Ndo. Ali Kilodi. Kilodi, ngulolo ndo? Ali ngulolo ula mwana wa mze Djimba ula ukodongo pveni ndjala ndo mba kulusumi. Tsotuliliya. Ba, yapvo yo, waombwa wale maele, sha yo tsi ndo ledjo fanya. He. Ewa. Pvanu apvaha lazimu apvaha mndru adjihudumu ha mbondzi mbili. Fungesha na mboda. Releya. Yapvo lazima nkodaji wa apvaha inu. Walindwe mele ne nyama wale. Zidjombwa zirendehe, ngazidjorendeha. Ngazifanyihao, ngazifanyihao. Holi, bo mbaba Husuna. Naam. Ehe. Ye kutsudja wamba. Wewe apvo iho ngamdingo hamba. Ah, salama, pvanu ndo nsamihi bo mwanama, eka ndja shinda nadja na udjwamba habari ba ngodjuo uho dahoni hunu. Randzi juzi mwaye mwana lala dahoni hasaya. Ye mwana hola mtsongolo mwana pvili lo dahoni djau. Nongu lorongwa ha. Asha katsurongwa ha ndo pvadjo subuta tole ndo pvemfe mfe iho. Basi. Apvo nge apvo iyo khayiri. Yapvo ndizo, ndedja likonde yaho wahau. Djumwa la handwa baba. Djau. Fomontsi. Fomontsi nde swara. Zigizagi miziki ngwayi. Ngo ya, ngo ya. Wao. Eba nuruke na hudja. Ah, lazima, wala si ndo wandru wahahe. Wala ndo wandru wahahe. Lazima. Alimuradi yapvo, nde namna iyo, ha? Ewa, alhamdulillah. Yapvo, nge lazimu. Naam. Urohe wende wadjuwe. Godoro mba habari. Ena mna ridjoka urengo wadjeni. Ha? Ewa, naam, naam, naam. Karifanye fondation hunu hadju, mfanye fondation Ifambwani. Kanga wadjeni wendji. Naam. Kandzo ze fondation zike mbili. Djau. Walilie mahala hwili. Djau. Ha? Naam. Me fondation hangu wa mwandzo ntsindze mbe. Ah, si, labda eka utsindzi mbe si ngaridjo tsindza mbili. Pvambo dja. Allahu Akbar. Amdo kaza na mfule bo dju yapvo. Wala si mndru wa hindri ni apvo kodja ze ndrongo zahe minyandje ne. Saladi. Allahu. Iya, zo zikeyi. Apvo nge yapvo nde namna iyo, ha? Ewa. Ewa. Anu, bombe. Babe. Labeka. Kudja randzi. Pvanu ngarifanyao djenge bidi o maudu ho mwana dada honi, ika bidi tsena ndudi ndro, heni, nise moroni, pvanu, tsunga ndzo kufanyaje pvanu. Okay, maudu ngandzo use undroni. Ah, ika bidi mwana dada honi. Ah, ika bidi ndi nafanye téléphone, après niambie watoto ka shughuli ifanyishiha, ha? Ewa, kapvatsi tabu. Ah, wa. We mndru wa kimanga, utsindwa ngwa loma nini hunu. Wa, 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 ah, wa. Sha ungudjwa ukao. We mndru wa kimanga. Wa. Tuna udjwa utsobaki hunu nanga una dhwamana za wandru wanikiwazo, ha? Wa. No hudjila harumwa shughuli. Ngaridjo udukane shughuli pvaho wenda ze mbio zaho, ha? Ewa. Kapvatsi hata problème, toka uyoni. Naam. Sha pvanu ngapvo ndrongo nakandza nizambe. Ika ulazimu pvasomwa hitima odahoni hunu leo. Risome hitima? Allahu. Ya hindri? Ika ubidi, pvanu eka wandru ngwaona shughuli lazima wandru wasome dua. Donc, mi tsidjo ono ka pvasomwa hitima, shele mndru atsidjo ri, otiya harumwa ndrongo za urimenya shughuli yahatru. Ngono? Naam. Epvo ngapvo ngamwona tsahe Sharifu. Naam. Yeri wambe dua yiheni udjo ritabaoni, esha rishana badurwa shimredjei. Naam, ha? Nde namna iyo. Yadjo djivumbua waye. Bo Kilo. Naam. Kilodi. Naam, kwezi. Ewa, nende ritsaho la Sharifu risome zindru. Marahaba. Riwombele apvo ndo, mngwaripveshe kibala, mngwadjele ni mndru djo, wandza tsa ndrongo zinu nkudi. Esha nshona Badru Ashimsarifu, no karidjamba yafe. Akapvatsi utsojoka hufa. Sha kena mwazi wone ze kamiliha. Izo adjo uzifanya ya minye zimredjei. Inshallah. Basi, yo nde ndrongo ra hamba, ha? Inshallah. Yapvo nde namna iyo, ha? Ewa. E makati yanu, ngaridjo ulinda e mabwana harusi haraka wariwaswili pvanu. Muda utso mle haku haku, muda wa dakika ndzima ya pvunguza minuti. Pare, e mabwana harusi ngwadjo uriutadjia pvanu. Wanama wahe e Zak Zak miziki na mdoli nikaze miziki yapvo kwezi. Ngariwona bwana harusi hatrendelwa ni mwananyasi Estera, hadungwa ni Alhaniu, hadungwa ni mze wahahe, baba wa Mnikao, e mabwana harusi hawao, hayizo na mwenye mabani ya Uran. Na mwisho wa kesi zaila wajibu hauna neema waka waliwayo na wenge. Bomba. Mbaye. Naam. Hari nambe bwana harusi hari arilesi nge mwade. Arilesi? Bo mbaba Mnika. Amba. Kudja rani. Ari ya mbaye mwana bo ka arilesi nge mwade. Nge mwade? Bwana harusi. Naam. Ari mwana mshe waho nge mwade. Ndo. Arilesi. Yapvo rifanye. Tsimwambia, tsimwambia. Ali, tsimwambia ukaya. Yo kena ukiri le gari, le gari, li ukaya. Le gari lo kalina ukiri. Hauka kalina udjo hwenda pvatsina nguo. Ize nguo, eka ndo angalia, e minyembe ilo hunu yontsi pia inu ya hangu. Kaina ukiri, le bisikileti la hatru, le tsindo mbwani. Apvenge, namdoe pvanu mwenzangu, namdoe pvanu mwenzangu. Ha? Omwenje wa hangu. On, omwezi tsaule, omwezi tsaule. Ha? Bon. Nampwele tiho, nampwele tiho, Mnyezi Mungu adjo niona. Nampwe, nampwele tiho. Barle, swala Muhammad. Roha pvanu wende zaho baho. Roha pvanu. Ndjamdengeze mali zangu zaka hunu, nampwele tiho. Mungu adjo niona, nampwele tiho. Nampwele tiho. Ndrongo za lakinini. Lakinini aspiro. Aspiro gari. Gari. Grueti. Grueti. Mtsanga. Mtsanga. Waunda. Waunda mtsanga. Tsimwambia, tsimwambia, tsimwambia. Naam. Moto langu tso. Kwa kuwaka zatiti. Haba swali, haba. Kebana, nende hafanya ndrongo za uminye, ndola inu bahi. Ngarambwe zole za mu. Bwarile. Eba, munga fanya. Shughuli ndo bahi. Bwarile. Bisikileti, tiwaka, tiwaka, tiwaka. Nambe, nambe. Anki, pamonti, anki, ana shama nga kotara. Nda nora oyo, apa, pa, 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 tre, para, pa, lambada, tundu lambada, tundu lambada, tundu lambada. Sabari, pa. Nambe, mwendesa. Ganye, eba nifanye. Mnara Muhammad, joja, Mnara Muhammad, najeban, najeban, jaja, one, tim, tim, jimba, semanyo, semanyo. Simba msemanyo. Karibu jongo, karibu jongo. Godoro, godoro. Gogodo, godoro. Jara, lamba dae. Lambada, lambada. Nimba pule, mono, nimba pule. Ulanyi. Kamdjarenda rafanya ndrongo pvanu. Ye pvanu emdru yasome hitima ulanyi. Narampara lani. Hodi. Bwana ani? Fanyika yo kweli. Ah, salama, alhamdulillah. Ya Mungu mnawe, ya kufiha yungedele yao. Ah, ngendela shange ndilo hawuji haukali, lesi bahi habatwaliha. Aleta batwaliha. Ah. Izo raha mnyawo. Hayi. Ah, izo raha. Bali djaru pare, urifanyile bandi ya ukanga wena mkubutuwa ye. Mara, mara domba ba na, ye ya yesu bo ya himahadui, mwete noko za hayu mnyawo. Ah, lazima kenda ye ko taile hitimeso mwadjana honda ba saba. Basi abo shimwamba ura bo mnyawo. Abo jamte abo basi kamjo. Ngaridjo huni kamfude. Harongoa hamba ye nde mdjabali. Ebo nge mi ntsuona ndazi ya kuira ya botela bo baba Husuna. Hadjire nde ukaye, ye nde mkuyibu sheo. Ye kanya mbabaha. Izo kweli, ye kanya mbabaha. Ah, basi la he abo, shimwamba ura mnuka nkujaza djema. Ukala zi bwalani, babo lizinga manyi.